le kwrwngma chana, didi le kwrwngma chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha. Khulumkha lamsogo Kokkhorang naitongnai joto khapnai takhuk tei bukhuk songno, chini koklam pandao, norok saimano chini koklam pandao hwnkhe chwng hasteni nangkukmani abo hai chini juda juda thwngrwng hapar nini politics, nini baniya khlainai, nini chini thinangni athukiri ba chini social work khainai, chini dophani bagwi samung khainai, luku chubachu khainai, lukurokni bagwi samung tangnai tei sinimung manai haktorni bagwi ba Tripura hasteni wngwi sinimung manai, abo hairokno tubui chwng norokni bwskango phaio chini koklam pandao. Ao chwng oro tabuk sana thangkha hwnkhlai, kwbangma lukurokno je social work hai khe ba lukurokni bagwi samung tangnani muchungjago. Phiyaba tabuk sana kwlaio chini kwbangma lukurok chini Tiprasani bisingno, rang kwrwi eba rang gwnang tongo. Phiyaba chubamani phuru jephuru yak pholok laiya phuru rogo belaino kom ba kisa kuk nukjago. Phiya abo hairokno chwng tabuk twrwk twrwk swlaijagwi phai tongo chini amol. Phiya tabuk wngkha hwnkhlai chini hasteni kwbang kuk lukurokno, khoroksa ya khoroksa sak dera khai eba mungsa ya mungsa bemar bai kubul khe ba mungsa ya mungsa jephuru bo rangni ba abo hai financial crisis wngmani jorao chubamani bo nukjagwi phaio. Chwng tini abo hai rokno twi no tini chini studio phai sopaijak, belaino borom manjak, tei bo khoroksa dophani bagwi obo hai chukjaya lukurokno, chukjaya nukhungrokno chubaui tongo. Khapnai takhuk tei bukhuk song, chwng puilano sai rinai, tini chini Kokkhorangni request khaima bai hai khe ba koimung koijakma bai bo tini phaio. Borok omo hai kwbangma nugui mano norok baksa baksa show up eba publicity khainani bagwi simi khoroksa abo hai baniya khlainai eba chukjaya borokno nini rang 10 taka eba chamung kaisa yaphang bama baino tabukni dino ba tabukni molo hwnkhlai selfie naui hai khe ba photo naui Facebook o rimani, WhatsApp o rimani ba nini social media, nini sangbadik eba nini kokthum bedek rokni bisingtwi awaimung rimani. Phiya tinini o chini studio phai sokbaijak Narwai okra hwnkha hwnkhe abo haiya bwkha kaham si nango social work tangnani bagwi, kubui bwkha si nango lukurokni bagwi samung tangnani bagwi. Obo haino tini chini studio phai sokbaijak khoroksa chini Tiprasani bagwi samung tangwi tongo bising bising, lukurok baksa ba sinio, baksa ba siniya. Phiya o jorao belai chukjaya lukurokno nini boi kwrwi, nini coaching rogo thangwi, nini nok hamwi thangjak, nini mai masa wngwi tongkha eba o kobor hinwi je chwng lamao nugwi tongmani bini brain sokthaya abo hairokno bo chubaui mai charwi tongmani. Tini chini studio phai sokbaijak khapnai takhuk tei bukhuk song belai borom gwnang chini takhuk okra Krishna Sadhan Jamatia no lamsogo chini studio. Tei belai belai hambai tini chwngno phai jora rwma bagwi. Tini ani jotono ani kok phano no khulumbai khe jakha. Tebe ani je bektigoto je ani to besi rang puisa kwrwi ja. Au, au. Hinkhe jara borok ekta osohai borok nukha, bithi pai cha mayang nuk tongkha, nuk tongkha, khe bono ani torof theke kisu rang rwui bithi rok chani bangwi rwjajago. Khe borok nok khangwi kuno ekta sorbohara, kisu din age ang kaisa jaga thangmani, dui tin jaga thangmani, je sudu bui officer rok phaiwi thana borok phaikha bumung swi langkha, sudu office, neta rok phaiwi bumung swi langkha, kotoso khoksa roi kwlangya. Ekdom belai nangkukmani. Hinkhe ani bektigoto ang bono ekta mosari, da, balti, mairung, ekhe bono ang twi rimani. Borok hwisang nwi je ano etok hajakha, je emon khusi wngkha, hinkhe ani bo bwkha onek santi santusto wngjakha. Tani hi karon ba je bono aphro je bipod phro bono chubanai keu kwrwi. Ekdom. Hinkhe bono josi ang rwma langkhe ba boni bo busuk khusi, ang bo busuk khusi. Hinkhe jara boi paima jaya ba lekha obo coaching wng tongkha, lekha pori tongkha, abo khata potro paijak maya. Hinkhe i oro thangwi ang ekdom 400, 500 student jara coaching tongo, khe bono khata kolom kisa rwjajago ani torof theke. Hinkhe nana rokom bibhinno jemon lamao keu gari kamaliya ba puisa onek somoi nije, onek somoi nije sase puisa kwrwi rongo. Hinkhe ero somoyo jese khorsa khornwi jese lamao twi thangma khe ba rang roi rwma khe ba botre bo khub ekta anondo. Ani nije bektigoto ektu personal gari tongo ba ang kisu je kono jaga thangla khe ang gari twi thang khe lama ro bachai tongma nukhe ang jotono kachao je mono elaka je kono chini ma jeng thung borok thung kintu je kono borok no ang khe boksa khe Borok aaj porjonto borok ani kok le saima tongma jago. Hingke takhuk okra swngmung kaisa, tabuk abo hai samung bwtang rok jephuru lukurokno chubao, bini kwrwi jora chubai phaiwi, jephuru nogo hapaio bahai ma tong bwkha rok je ani bwkha aphuru kheno khub mane bwkha anondo ma nangjago. Tar mane chwng ei manobo phaimani, prithibi phaimani Ishwar le tongo. Hingke chwng jese mwtai asirbat jese duita mwtai tongo, jese bono chwng rwma khe nije jokhon bo santi khe ang santi. Je boni bwkha je koto santusto. Hingke sabo santi. Hingke tak chwng onek borok tongo, onek rang puisa tongo, kintu onek somoi roya. Mane roi busuya. Kintu ei moddhe kisu jodi se bono rojama khe kiba Ishwar thani to bo hanai ble. Kintu sei bektigoto tani dino khe rohani naiya. Jara rang gwnang, puisa gwnang rok khe boni bab kwrwi. Ekdom belai. Hingke tabuk sana thangkha ang kangklai, lukurokni kok silchamung baksa baksa chini je Tiprasani neta leaders kotor kotor tongnai rok, kami amchai rogo thangwi abo hai chubachu jorao baksa kok rwmani bo nukjago. Nugwi phai. Phiya aborokni chubaya hwnkhe nwng a jora rogo nwng bada basa? Na, ei oro to ang onek somoi thangla khe, onek somoi kintu para borok rok ang je ri bangma jaga, onek somoi rajniti o ano hongo. Je or jaga kuno nwng vote nani phai ba hai de wng ba oro nwng khe roni tongma dorkar tongo hari. Ekta bura borok no samaino onek somoi bura rok sao je ani bwsa chakri khlai tongo, othocho ano ekta gamsa rwya. Bithi cha de hi ano khoksa rwya. Othocho bo bwsa bwtwi eto lekha pora rwngwi kintu buphano no naino kortoibo bwle. Ekdom belai nangkukmani. Kintu sei jinista mane lekha pora rwngwi mane bwkha bono kwrwi. Hingke ba bwtwi rokno to jara bwsa chakri khlainai rok wasok bata. Wasokni bata. Hingke erokom borok no jodi 100 taka, 50 taka rok ma khe bo bwswk khusi. Hingke bwtwi rokno khe rwmala khe mane nije bektigoto khub nije bo mane khub anondo nangjak ta. Tabuk, nwng tak je samani khe mane amo hai samung bwtang rok je social work ni bagwi obo hai lukurokno chubachuwi nwng sak baithang chubai kha hwnkha hwnkhe baksa borok rok sao je politics ni bagwi da thang. Hai vote nanani bagwi da thang. Onek somoi hai. Onek somoi hai. Hingke eta ang to kuno rajniti kwrwi ya. Je kuno to ang to neutral. Je eta borok no osohai borok no je kisu rwma khe ba kisu kolom rok. Jemon ang 183 ta school ang kolom bitoron khe. Kintu sob school student ba master ma sabai bole. Je o central school khe thangmani Santi Bazar borok ma sakha. Je eto bwsa bwtwi gari gura twi phaigwi kuno bekti rok phaimani kwrwi. Kintu nwng sei jinis ei rokom mani khe ani bwkha bwswk anondo. Ekdom belai. Hingke tabuk, nugwi mano chini lai, chini Tripura hasteo chini Tiprasa rokno hinchinai. Chini borok rokni ta kwbangma NGO ba obo hai songothon tongo. Phiya nini le abo hai nwng sak baithangni bagwi naharmung tong phainai salo NGO rok khuluknani ba nwng saichung no, saichung sak no obo hai khe lukurokno chubawi thangnai hinwi uansuk tong? Ang kheno ani joto bektigoto joto ang manjamani je ani khomota tongjamani khe khlaiyani hi khub ang tabuk kintu onek borok rok bai pote hai khe NGO khlaini khe asol phuru phaiya. Asol phuru khe actual phaiya. Kintu emne bukhuk bai sanai je hi hai khlainai, hai khlainai, hai khlainai. Kintu asol di kwrwi. Ei je kisu din age chwng oro monugo je 240 ta komol rwma jaga nukha. Onek borok rang puisa obab kwrwi, kintu romaya. Kintu jara gorib borok se rok phigo ulta bisi. Ekdom. Hingke ba bwtwi rok to je bwkha se tong asole. Bwkha sara kuno kwrwi. Belai. Khamni takhuk tei bukhuk song, chini bwkha kaham srai srai hingkalai, lukurokno. Je tabuk ang puila no saka, baksa borok rok tabuk bo hai, khoroksa borok cherai sikon sano bo kolom kaisa yaphar bai mani, eba bono chocolate kol sari bai bo phano, bo bai photo nawi eba selfie nawi Facebook o, YouTube o, eba abo hai khe social media o ri ribo. Phiya abo hai rok belai no effect wngo chini dophani bagwi abo publicity kwlai. Tabuk teibo swngmung bwkha khlaina khamani takhuk tei bukhuk chwng, tabuk o jorao naisigwi je chini Tiprasa dopha rokni abo hai je thinang rok, bomo hai rok uansuk nwng as a social work khai tongnai? Do, chini borok jara je lekha pora khlai, chwrai rok jara onek somoi lekha pora khlaiya tabok onek abo drugs nungna hai nungnai bwtwrokno onek somoi nukhe nwng hai ta khlai di, ba kaham pothe thang di, nwng hai khlai to lab kwrwi, ba nini sori khoti nai hwnwi onek somoi chwrairokno bujogo. Bujokla khe onek chwrairok bo actually kisu chinta khlai je, dekho, nwng nini sori nwng nosto khlai mano tma lab tong. Nwng ei olpo boyoso nwng thwi to lab kwrwi. Hingke onek somoi bwtwi rokno bujokma khe ba jara guardian obhibhabok rok bwtwirokno bwsarokno bwtwirokno bujokma khe belai belai khe bwtwi kaham ta. Oh. Tabuk, takhuk okra tei bisingma thanglainai chwng. Naidi chwng, nugwi mano lai thangnai salni je generation hai khe ba nini 90 eba nini 90 ni sai tola aborokni generation borok rok je tabuk tongnai abo hai rok tabukni generation je 2000 ni swkang je generation tongnai o jorao aborok hwnkha hwnkhe ma pha ba buma bupha bai kok rok dagijak kha eba rang rok sanwi manya hwnkhlai buma buphano homki rio bunani tonani hai se abo hai wngwi hwnwi chwng khwnao. Phiya agini je generation 19 eba 90 ni swkangni generation borok rok le abo hai rok le tora tong eba a jora rok le amo hai rok da wng. Phiya tabukni generation khe nukjago ekdom belai. Na, tamni bortoman cherai rok bo buphani kok khwnaya. Asol khe buphani kok khwnaya. Bike pairi di, hai pairi di, othocho buphani kok nama kwrwi. Hingke to bo nichoi accident nai. Kintu sei jinis no, mane age dine chwrai rok kheno buphani buma kok khwna, tamni khe khwnaya. Hingke oro somosya. Hingke kintu pore generation to onek borok bo bujok phase bujok jai, hingke bo ta khlainai, bo thwinai. Esara tei tamo tong. Tabuk abono kiting no, chwng bar bar no a kok rok no ma salai, kwbangma sinai nungnai rok bai. Haini bagwi nini Rajakhor aguli hai chini aguli rogo phaiwi, chini kami amchaini chini athukiri rok, chini student eba chini phayung ba chini ata abo hai rok Agartala phaiwi rwng swrwngnani bagwi phaio. Phiya rwng swrwngnani bagwi phaiwi bo sak tongthoknani bagwi, nini ayang uyang berainani bagwi, nini drugs chanani bagwi, nini factory manwi chanani bagwi. Abo hai rogo kwbangma borok kubuljak. Tabuk amorokno twi le tamo uansuk nwng sak baithang? Bwtwrwkno to chini borok kisu bujogo nangnai, kisu borokno sason khlaiba tangnai. Ei sara kuno lama kwrwi. Jara erokom bisi nungnai borokno kisu sason khlai khe borok ma kirigo haile, ma kirigo. Hingke bono chini gramo borok jara parani jara chaudhuri mudri tongnai borok kisu sason khlai badak lainai. Bahai khe thaknai chwng a lamano. Jemon sason je parani borok joto miligwi kisu bono sason khlai maya khle kuno bono pairwani kuno subida kwrwi. Phiya tabuk teibo swngmung, sason khaina thangkha hwnkhe nwng khoroksa borok, kamini chaudhuri ba jekunu phano wngkha, phiya boni nukhungni borok kha nangwi phaio. Abo haibo nukjago, ani bwsa hai wngya, proman kwrwi, hai kwrwi, nini bwsano salok di. Abono twi le bomo hai rok uansukmung norok, okra. Eto borokno to, eto esara chwng twi kwrwi je protibasi borok rok josi bono sason khlaimani khle tei tma khlaimani, tei khlaimani kuno upai kwrwi. Tani dino ba kok naiya, asol khe kok naiya. Dorkar khe bo hai thwi phas thanai, tobo kok naiya. Ta bortoman khe kok naiya, hani bang somosya. Mane abo o kok naiya rokni bokhorok hai khe mentality o bomo hai rok hapwi phai kana je phekjani manwi kwrwngmani bagwi de bo hai wngkha na eba buma bupha jephuru bono guide thik khe riyani bagwi eba bono thik khe phwrwngyani bagwi amtwi hai rok wngkha. Na mo to je, jemon nung chakha nungkha boni bokhorok phek je disturb tongnai ta, nungtwi nungtwi to bo wngnai. Buma buphani kok to khlai wngnai. Bo to kaham sajak khe hamya buchinai. Isar tei tongma tong. Haini bagwi bono gramni borok rok, protibesi rok sason khlai khe kuno din bono khlai maya. Kintu onek somoi bo buma phati rok bono kha hamya nango ba khaksigo, hingke bo bono hamya khlai maya. Hingke bo bono chini somaj sara ba gramni je chaudhuri mudri sara to kuno khlai maya bwle. Ekdom belai nangkukmani. Takhuk oro tabuk teibo swngmung di thalani, nini a je samung bwtang hai khe ba nini o chubachu luku chubachu khlai tongmani bwswk bosor ai khe ba eba bwswk bisini simi bwswk bisi jora tabuk khlai tong? Ang prai 30 bosor, 30-35 bosor wngkha ang ei running ang khlaimani, 30-35 bosor. Je ang khe age ang police department o chakri khlaimani, police department o gari chalogo ang khe age. Ang khe gari chalok phuru no onek borok mane machaya, bono kisa mairung roi rwnai, bo kisa cholomaya nukha, bono kisa dan khlainai, mane nana rokom. Joto ang to biri sikre jono chok tok nungya ba, bole chok tok nung si 3-4-5 hajar thango, khe ano nungya ba mase 2-1, 2-3 hajar taka dan khlaimani kuno bepar ya. Ekdom belai. Hingke ani khe chwrai ani prai 35 bosor moton ang ei kaj khlaimani. Hingke ani thani khub mane anondo bo nangjago. Mane ang nije bektigoto je bosoro, protek bosor Boisak mas 1 tarikhe ang Udaipur Bilonia Sabrum ani auto gari o mai songwi tongwi guri guriwi mai charogwi ri dan khlaio. Borokno ri kan ri katak ang ta. Hingke erokom dhoroner ang kaj khlai. Jemon ekta, kono ekta birat ekta mela wngkha, oro thangwi kintu sorbot kangkha. Hingke nana rokom bibhinno ektu kaj khlai. Hingke ani ei khlaimani poriprekkite khub ekta anondo nangjago. Abo hai rok ta. Hingke tabuk o jorao chwng chini agini je jora rogo chini rwng swrwngnai rok eba chini athukiri rok ni je rwchapmung mwsamung haparno rwgwi rwksawi agini jora bai tabukni o molni jorao je chini rwchapmung mwsamung haparo bomo hai rok swlaimung rok tong ba different rok je rich kuchuk kamani nukjak. Agini dino ba chini borok to hukni to bo suta muta tongwi tango, kintu tani chwrai rok ba seler tagani naiya, bazar no se ready bo baisa bai paijak se na nai. Kintu chini mol to kwmai thang thang ha. Dine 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 kwmai thang ha. Chini culture rok. Culture rok thung kwmani ha. Khe o jinis no chwng hai chini culture no roi tongma ta kwlai. Tar mane nijeni somaj ni culture no to sob somoi no nang bwlai. Kintu bono naiya ta ba jara adunik chwrai rok wngthung, tabo joto no pai readymade se nanani, kuno nije porishrom khlai naiya. Kaisa rini tak kheno, oi, 12 din, 13 din nangnai. Khe ala bazar no se 100, 200 taka se kamo, eba ang aro tama dorkar tong. Ekdom belai nangkukmani o kokrok. Hwnkhe, tabuk abo hai je chini hukumu mukumu rokno eba chini culture rokno chwng mwthangwi narwkna hwnkha hwnkhe bomo hai yapri nahana nangnai? Eto chwng chini agini je jugni bortomani je ri takmung nwng botirok to khlai obosoi dorkar. Hukni jemon kisa huk khlai dorkar, tabo kintu huk khlai to jaga kwrwi, thung rubber bagan. To bole kisu ri rokni je culture ni ri le takna dorkar. Nijini ri tagwi kani dorkar. Bo kintu to tak ba tani bortoman to bo tai kwrwi. Tabo chwrai rok bo kuno bo tai. O dini jeswk wngdi takya. Ekdom para toro tongpha takya. Thung jinis ta kwmai thani ha. Abo hai kheno mano twrwk twrwk kwmai thangmai ta. Tak tak kisa nukjago chini kami amchai rogo tabuk norokni hai, same batch ni eba norokni hai boyes rok, chekhok wawi mano, waying wawi mano, bini, nini langa wawi mano. Phiya tabukni borok rok je abo hai je generation ni twrwk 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 kwmai tongmani abo hai rokno bahai khe swrwng lai narwk lainai, bahai khe mwthangwi narwk lainai. Ano chwng o to bai tamo wngnai abo rok no, age hai bo warok ma tholiya. Hwnkhe ta warok bo maya hwnkhe ba swrwngani se nailiya chwrai rok. Othocho guri berai terai tongma se ba achogwi sarwi rogo bo tere warok siri swrwngma khe ba to nichoi bo wngnai. Kintu bono to ta khlailiya. Tak sudo age din no, age din paltai dok his tong sigo. Samung tongma hai ta. Tongma hai. Agini berma kaham tabuk tei kwrwi kha. Abo hai rok ta. Hwnkhe tabuk o jorao naiwi, chini lukurokni bagwi, bomo hai rok phainai salo nini chubachuni bagwi rogo uansukmung tong? Ang kheno o je chwrai rok jara lekha pore maya rok no ba borok no kisu jusi kisu nije rok ma khe ba chubalai ma khe mane bo ba joto no kisu chuba ma khe sobse botor hai khe kaham ta. Ge botor bo tak dino to bote hai khlaini khe kwrwi. Ge hani bagwi je NGO hondi hai hondi joto joto sarthok sinai tongwi. Ekdom. Nijini kuno bo khlaiya. Oi 2 taka rok kheno bas paper rok rikha, hemo khlaikha, hai TV rok rikha, mobile rok rikha, bas. Otoso kichu ya. Obono se main kok khe. Hinkhe obo hai samung bwtang no tangna bagwi bomo hai rok chwng bwkhao uansukmung ba swrai swrai tongna nangnai? Eto chwng bono chini borok rok jara rang gwnang rok, borok rok jate chini borok bwtwi hai rok no kisu chuba lai lang kheno mane khub upokar wngnai hai ta. Je khub upokar wngnai. Je onek somoi ba chwrai le lekha kwrwng bono brain kaha, othocho bono pori maya. Ke bwtwi hai borok no chwng joto no chuba lai jama khe mane sobse botro best wngkha. Ke ba chini borok ni bagwi tei unnoti wngkha. Tabuk chwng khe chwng ekdom paithak dik wng thanglai chini pandani paithak dik sing wng thanglai chini. Tabuk tomung no chini o lukurok nwng bai baksa kwrwngnani thangwi nai tongkha. Eba lukurok nwng bai baksa kwrwngnani muchung tongkha nini o chuba o chugo. Phiya lukurok nwng bai bahai khe kwrwngnai? Tomung no borok kwrwngna muchung tongkha nwng bai baksa o chuba chugo. Bahai khe nwng bai kwrwngnai kisa lukurokno sai rwdi. Na botorok chwng bai jodi sipota hai kwrwngma khe joto ekatok khlai khlaima khe ba teisa kaha. Teisa kaha chwng teisa chuba lai manai. Joto bote hai khe monobhab nangwi khlaima khe to teisa chwng khlai manai. Kintu tak ba botor poto khlai ni gaja hani mo somosya. Obono swngmung takhuk, tabuk tomung nwng bai kwrwngna muchung kha hwnkhe kokduk rogo call khaiwi eba nwng bai kwrwngwi bobo nwng bai baksa chubawi thangnani muchungnai borok rok baksa tongwi mano. Hinkhe bo nwng bai bahai khe kwrwngnai kok obo? Eto bo ang bai jogajog khlaima khe ba bo bai nichoi ang khlai manai. Ang khe kisa kokduk sai rwja siri nwng. Arono. Nini kokduk phone number ta. 9612685693. Khwnai mankha khamnai takhuk tei bukhuk norok o kokduk mari o norok bo bai kok call khai rwi tomung no nwng bo obo hai bwkha srai srai chini takhuk okra hai chubana muchung tongkha chini lukurokno chubana muchung tongkha hwnkhe bo bai kwrwngwi mano bini o chubachu khlainani bwkha se srai srai no. Paithakni message nini lukurokni bagwi khna sinai. Belai belai hambai tei oro chini panda o phaimani bagwi. Paithakni message. Ano jotono jobote hai kam khlaima khe, jotono kisu chubalaima khe, sobse bo ei sarte kwrwi haini mangwi ta. Je joto chubalaima khe, ei sobse bo kaham ta. Do belai belai hambai chini takhuk okrano tini studio phai chwng bai baksa chini studio phaimani bagwi. Khabni takhuk tei bukhuk song, norok saimano chini koklam pandao hwnkhlai chwng obo hai nangkukmani tamo politicians, tamo thwngrwng hapar, tamo nini athukiri, abo hai juda juda tono tubui chwng norokni bwskang phaio chini koklam pandao khlai. Obo hai khlaino tinibo chini studio phaiwi chwngno jora ri phaio khe belai kha tongthogo. Obo hai samung bwtang rok khaimani bagwi lukurokni chubachu o obo hai khe yapri rimani bagwi. Khao khajani takhuk tei bukhuk song chwng sal brumno obo hai koktwma kao chini social media o eba obo hai je bemar temar rok manjagwi chubachu khlaina nango, abo hai jora rogo bo borokni yak tongo. Phiyaba baksa baksa borok obo hai bo tongo je cherai khoroksa borok bo bini nini umor 6ni eba obo hai 6 bosor, 7 bosor borok rokni no chocolate kolsa yapharma baino, khata kolsa yapharma baino, pen kangsa rima baino, bo bai selfie nawi hai khe bo photo nawi social media o eba media rogo, potrika rogo rimani bo nukjago. Phiya kok khe obo se srai srai wngna nangnai nini luku chubachu o, luku kubui kubui chubanai borok bo bini phola eba bini phunukya lukurokno obo hai publicity khainani thangya. Belai belai hambai khabanai takhuk tei bukhuk song chwngno puilani simi paithak jora nai tongnai chini khabanai takhuk tei bukhuk songno obo hai khlaino norok baksa tongnai ang sakbaithang Bipul Debbarma. Khulumkha jotono. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya.